Mông anai Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla khăp ing mơnit anai kơmơi tơm biă mơnit mông hăng tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi mơthưr kơ tar ƀar lŏn ala anai ƀuh kơ tơlơi hơdip kơ rĭm phung djuai mơnuih. Yua anŭn mĕt wa, kơ abih bang bruă ta hơdră ta dŏ lăng tơdah ta hmâo sem lăng ôh. Lŏm ta kơ ta tơlơi, tơlơi čruk jơlan ƀôdah hăng tơlơi pơmĭn ta ñu ƀu djơ̆ ôh, tơlơi dŏ ta čang rơmang. Anŭn tơlơi anai kơmơi hmâo mă mơ̆ng asăp pơđung mơ̆ng anih čơt ngao, lĕ ƀing rơpul mă rơpul Yuan kơ Đảng Cộng Hòa. Anŭn yua hơget lĕ Đảng Cộng Hòa anai đưm đă hlâo adih kơ tơlơi ñu đuaĭ nao čar Mi. Yua pă, yua dah đuaĭ yua hăng tơlơi găl. Tui hăng Cộng sản ñu lĕ, Đảng Cộng Hòa ƀing Yuan hải ngoại thua. Samơ̆ ƀing anai lĕ ƀu djơ̆ ñu đuaĭ yua kơ thua, ñu đuaĭ yua hăng tơlơi phiăn, tơlơi mơnuih mă bruă hăng tơlơi kơ găl tui čar Mi. Anŭn čar Mi lĕ tui ñu lĕ tui Đảng Cộng sản Việt Nam pơư pơang chống Pháp chống Mỹ thành công ñu lĕ, hmâo tơlơi dưi ñu chiến thắng thế giới, ñu dưi blah. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh, ană ƀôn sang čar Mi mơ̆ dŏ čeh anih čar tač ngao ký hiệp ước Paris, ƀu dưi xâm lược čar adih čar anai ôh. Anŭn yơh kơ tơlơi ră anai lĕ sơkai hông kâo, tơlơi ñu trŭn ƀơi anih biă mă ñu lĕ Cộng sản anai lĕ hil biă mă. Sơkai anai ta mĭn djă bruă prŏng kơ čar Mi, laih dơ̆ng ñu yơh tham gia nao blah ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Ñu lĕ jing mơnuih Việt Nam, quốc tịch Việt Nam ñu người Mỹ. Yua anŭn hă anai truh ră anai 2025 anai ta ƀuh hiư̆m pă ñu trŭn. Ñu trŭn ƀơi anai hiư̆m pă ta ƀuh hling hlang tăm yơh mơ̆ng thế giới arăng lăng kơ tơlơi hông kâo anai, thậm chí mơ̆ng tơpul găp Đảng Cộng Hòa hil mơ̆n. Yua hiư̆m pă ñu lĕ ta mơnuih pơkơdơ̆ng chống cộng. Samơ̆ yua hiư̆m pă hông kâo anai lĕ sa čô mơnuih ñu yua kơ tơlơi Đảng Cộng Hòa mơ̆n. Hậu duệ Đảng Cộng Hòa. Yua hơget lĕ ñu păt klĕ lĕ tui mă tơngan ƀơi chính phủ Hà Nội. Anŭn mơi kiăng ră tơlơi, brơi tơ ih sem hmư̆ klă kơ tơlơi mơdah anai, hăng tơlơi mơthưr kơ ană ƀôn sang ta ƀuh kơ tơlơi ñu yua chiến lược. Jrai ta lĕ mơneč, hơdră, Yuan pia chiến lược. Anŭn tơlơi chiến lược anai lĕ hiư̆m pă ñu ngă, hơdră mơneč anai, ngă hơdră mơneč anai kah. Tui hăng ñu lĕ anai, tơdah ih kiăng mă rơmung, tơdah ih hmâo mŭt amăng rơmung, ih hmâo mă ană rơmung. Ih kiăng mă rơmung, ih khŏm mŭt mă amăng kah, ih hmâo mă ană ñu. Yua anŭn anai tơlơi tŭm klôm mơnuih ta ƀơi lŏn ala anai lĕ ta dŏ čruk jơlan kơ hơdră anai. Ta lăng luật Mi ñu thâo khăp, abih bang bruă ñu hmâo ñik pô đih ñu pô ƀu nanao. Samơ̆ ta ƀu thâo ôh mơ̆ng kơ kỹ thuật Mi lĕ mơ̆ng thế giới rơhun mă. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ sem hmư̆ kơ tơlơi hmư̆, mơdah đĭ. Ñu yap kơ tơlơi hông kâo, mơdah đĭ kơ tơlơi hông kâo khiến cộng đồng người Việt hải ngoại. Yơh. Tơlơi rŭng hăng tơlơi hil anai, ƀuah, yua kơ hơdră sơkai hông kâo anai. Samơ̆ hông kâo lĕ ñu nao, ƀu djơ̆ ñu nao kơ riêng kơ bruă kơ ñu pô, ñu nao lĕ kiăng dua boh djuai ania anai, Bắc Nam hăng tơlơi mŭt nao rai hăng tơlơi pơplih hĭ kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Tơdah Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ƀu ư ôh, ƀu pơplih ôh ñu pă, ñu hmâo mơneč mơkăn dơ̆ng. Anŭn mơi brơi sem hmư̆ tơlơi lĕ anai. Là đại diện cao cấp nhất của Hải quân Hoa Kỳ, người nắm giữ quyền sinh sát trong chiến lược Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương. Đó chỉ là một chuyến công tác ngoại giao bình thường, hay là sự khởi đầu của một cú lật lịch sử, nơi quá khứ và hiện tại va vào nhau, tạo nên một tiếng nổ chính trị giữa lòng châu Á? Cái tên Hùng Cao từng là niềm tin, là biểu tượng và là chiếc neo cuối cùng cho hàng trăm ngàn người Việt tị nạn. Những người ấy đã sống hơn nửa đời người trong giấc mơ ngày trở về, trong huyễn tưởng về một thế trận có thể lật ngược lịch sử. Nhưng rồi, tháng 11 năm 2025, ông xuất hiện giữa lòng Hà Nội, không phải trong vai một kẻ đối đầu, mà là một người kiến tạo. Khi ông bước xuống thảm đỏ cùng đoàn công du Hoa Kỳ, một nghịch lý lớn như nổ tung trong tâm trí hàng triệu người. Người mà họ kỳ vọng sẽ xây thêm những bức tường chống cộng, lại tuyên bố sẽ xây cây cầu hàn gắn chứ không xây bức tường chia cắt. Đây không còn là một màn thăm quê. Sẽ xây cầu hàn gắn, không bao giờ xây tường ngăn cách như vậy. Nổ tung ngay trong lòng cộng đồng người Việt hải ngoại, vốn đã quá quen với thù hận, phân chia và ký ức khép kín. Tôi về đây để xây cầu, chứ không xây tường. Câu nói chỉ vỏn vẹn vài chữ, nhưng như một lưỡi dao sắc lẻm, cắt đứt mọi kỳ vọng bảo thủ từng được đặt trên vai ông. Đó không phải là lời nói suông, mà là tuyên ngôn chính trị, là tuyên bố đoạn tuyệt, và cũng là bản cáo trạng không lời dành cho một thế hệ bị mắc kẹt trong hận thù. Những người từng Yua anŭn ta ƀuh klă, abih bang bruă sơkai hông kâo anai lĕ, anŭn tơdah ta lăng ñu yua thông tin một chiều. Tơdah ta dŏ mĭ tri kơ tơlơi pơkơdơ̆ng anai lĕ, ta hil tăm yơh. Yua hơget lĕ ñu Pơkơdơ̆ng hăng rŏh anai ñu păk lĕ pơrŏh rơmô mơak. Lĕ mơ̆ng anŭn tơlơi pơhiăp kơ ñu, ƀiă đôč ta ƀuh rơmô. Kâo kiăng ngă kơ drông. Lĕ kiăng pơkĕ nao rai, kơ kâo. Liên kết lĕ. Kâo ƀu djơ̆ mă bruă lĕ mơdah ñu pơđĭ pơnư̆ ôh, kiăng kah phao. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh ta phân, ta pơblang Yuan pia phân tích. Ta ƀuh ră anai lĕ ta ƀu thâo ôh, yua dah lĕ, yua mơneč hơdră kơ kơna kơ đảng Cộng sản Việt Nam. Ta lăng lĕ, ta ƀuh đảng Cộng sản ñu kơjăp biă mă. Lĕ ling kơhan, phao kơtuang lu mơ̆n. Samơ̆ lu ană ƀôn sang Đêga ta ruă ruai tăp năng pơmưč hĭ kơ ta pô, pơñik ñak kơ ta pô. Anŭn yua kơ lĕ ñu mưč, lĕ ñu ƀu thâo krăn ôh, thâo mơguah tlam ñu mă bruă đôč, ñu ƀu kơsem ôh, kơ lăng bruă hơdră kơ arăng pơđung asăp. Leh dơ̆ng ñu lăng tŭ djơ̆, tŭ ƀu djơ̆, ñu ƀu hmâo lăng ôh jing. Thâo mă guah, ñu nao ƀu hmâo tlam ñu glĕp sa ñu pĭt. Leh dơ̆ng ƀu hmâo sai huă, ƀu hmâo djă ƀơ̆ng ñu rŭng. Leh dơ̆ng hlơi hiăp arăng thâo ƀiă ñu hil mơ̆n, arăng pơtô ñu hil mơ̆n. Mơnuih anŭn kơt, ñu thâo mơñik kơ ta đôč. Yua anŭn mơi mơtă abih bang ană tring ƀôn sang Đêga, abih bang brơi ta thâo krăn pơñen. Ră anai ta hơdip yua kơ hlơi. Ră anai ƀu djơ̆ ta hơdip yua kơ Yuan ôh. Leh dơ̆ng lŏn ala ta ƀu djơ̆ lŏn ala ta pơ čar dih čar anai ta lĕ jing pô phŭn lŏn ala. Anŭn yơh, hmư̆ Yuan lĕ lŏn ala nhà nước ta nhà nước tơ mơ̆n. Hmư̆ arăng lĕ lŏn hồ arăng hồ tơ mơ̆n, wai hồ mơ̆n ta lĕ. Ủng hộ mơ̆n ta lĕ. Leh hmư̆ arăng lĕ hiư̆m pă khủng bố ta khủng bố tui mơ̆n. Ta hmâo lăng kŏ kŏ ôh jing. Anŭn mơnuih ta hơdip abih bang ană tring ƀôn sang. Tơdah ƀu hmâo apui hĭ ta hmâo asăp. Ta ană ƀôn sang ta djai yua kơ arăng lĕ čơ. Yua kơ lĕ ta ƀu thâo kơsem klă ôh jing. Anŭn yơh tơlơi pơhing kơ arăng pơđung asăp krăp hrơi mông ƀăt tŭ pơ Mi ñik kơ lĕ pơ anih Việt Nam mơ̆n. Ñik mĕt wa khua mơtuan ta dơ̆ng mơ̆n. Ƀu thâo krăn ôh lĕ kơ. Lĕ bruă ană ƀu djơ̆ dah kơ tui kơtang kơ dŏ Việt Nam lĕ blah. Pơ tơdah pơhiăp tơ̆ng dŏ Việt Nam, dŏ hăng Yuan hiư̆m pă ih dưi blah mơ̆n. Pơhmutu ih kiăng ngă hma ih tơ pĭt klŏm ƀăn sang ñu thâo jing hma mơ̆n. Ih ngă hma ih khŏm tơbiă pơngao. Anŭn kah ih dưi ngă. Tui kơ mơi pô anai. Tơdah kâo dŏ pơ Việt Nam, dŏ hăng ƀing Yuan, kâo dưi mơ̆ pơhiăp. Kâo ƀu dưi hiăp sa mơta kơ dŏ. Ka ƀu lĕ ôh kơnơ̆ng ih djă mă điện thoại anai đăng mă. Mơ̆ng trang mạng chia sẻ dŏ, pha dŏ arăng đăng lĕ tơlơi mă lŏn ala anai ñu mă krư̆ mơ̆n. Ƀu yơh. Yua anŭn mơi pơtă pơjăp abih bang ană tring ƀôn sang Đêga, brơi ta phrâo pơñen. Brơi ta khŏm mơ̆ng pran jua ta lĕ khŏm hmâo tơlơi kơjăp. Kơjăp mơ̆ng ta kơ ană ƀiă ta ñu ƀuh tui. Kơjăp mơ̆ng ta kơ ană ƀiă ta ñu, ană plơi pla ta ñu thâo ƀuh thâo gir. Tơlơi phiăn Yuan ñik ñak ta, tơlơi phiăn Yuan kơ pơdjai ta, yua ñu kiăng mă lŏn ta. Ta ƀuh mơ̆. Mơ̆ng đưm đă ta hlâo ta ngă sang krư̆, ta mơ̆n krư̆ Yuan, ƀuh mơ̆ Yuan đôč nao mơ̆n sang krư̆, krư̆ Đêga ta. Samơ̆ ta ƀu thâo hluh ƀơi kơ anŭn. Ƀah ñu lĕ ñu huĭ kơ Yuan ñu lĕ, samơ̆ ñu lĕ huĭ mŭt kơ Yuan, samơ̆ ñu pô tăm ñu ƀu kiăng ôh Yuan đuaĭ lŏn čar, kiăng dŏ hăng Yuan, tăp năng dŏ mơ̆ Yuan, tăp năng dŏ rơkơi Yuan, ƀuh yơh. Tăp năng lĕ dŏ rơkơi Yuan kơ hmâo dlô biă ñu lĕ, thâo pui ƀơ̆ng. Pui ƀơ̆ng ama ñu anai hă. Ayam lŭk Jrai ah, đe Bahnar ah. Anŭn yơh abih bang ană tring ƀôn sang. Ƀu djơ̆ kâo hiăp abih bang, kâo hiăp đa số thành phần kâo dlô, dlô ñu mơkrah anŭn. Anŭn ih ƀuh Yuan anai. Dăng Yuan ñu pô, hông kâo anai. Arăng dưi mơngă, leh dơ̆ng dưi pơkra. Leh dưi kơ̆t kơ hơdră, arăng trŭn kiăng pơkra kơ bruă đảng cộng sản anai. Đa lu mơnuih. Hiư̆m ƀing Yuan đảng cộng sản anai lĕ ñu tlưh yua kơ Đêga ta hă tlưh kơ Yuan ñu. Ta ƀu hmâo blah kơ ñu, ñu mơ̆ tlưh kơ ta ôh. Ñu tlưh dăng tơ ñu pô, pơkĕ dăng ñu pô. Ta mơnuih Yuan bản địa ñu kơdih ngăm tuh nua. Pơdjai mơnuih. Ană phŭn lŏn ala. Ta lĕ či mơnuih người dân bản địa. Ta ƀu hmâo xâm lược ôh. Ta ƀu djơ̆ mơ̆ng miền Bắc, ta ƀu djơ̆ mơ̆ng Hà Nội ôh, ta ƀu djơ̆ mơ̆ng Trung Quốc ôh. Ta lĕ jing người dân tại chỗ. Mơ̆ng pă ñu rai ƀing Yuan ñu khŏm klĕ pơ anŭn. Anŭn yơh ană ƀôn sang Đêga ta lĕ brơi tơ ih thâo pơñen kơ tơlơi anai. Ta ƀu hmâo blah kơ arăng ôh. Ră anai ta dŏ pơđung asăp anai lĕ čih bang mơ̆ng anai pơ anăp. Tơm ñu mă krư̆, tơm ñu mdjai, tơm ñu prai, ñu či tuh nua. Ƀu hmâo pha riam msĕ ñu tuh nua kơ Trung Quốc ră anai. Đưm đă ră hlâo dih Phạm Văn Đồng kĭ hiư̆m pă ñu mă rơdêh tâo anai, phao kơtuang anai, kơnam ƀơ̆ng huă anai, sum ao čut anai, ñu mă Trung Quốc. Anai ñu tla nơh ka ƀu pĭ. Mơ̆ng anŭn dơ̆ng anai ñu phrâo mă prăk Mi tơm ngĭ tui tỷ đô la dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Ñu ka ƀu tloh tla lơ mơ̆n anai. Srai hrơi dơi mơ̆ng anai pơ anăp ta, ñu či truh nua. Bắc ñu tlưh, leh Nam ñu či tla nua ta yơh. Ta lĕ či hmâo mă lŏn ala ta či, ta kăn pơdjai ta ñu lĕ mơ̆n. Anŭn ta čang rơmang kơ bruă mơni pơnăp brơi, kâo brơi ih hmư̆ biă kơ tơlơi yit lê hung kao hăng tơlơi pơdah anai ñu trŭn ƀơi Hà Nội anai. Đợt sóng địa chính trị ngày càng dữ dội giữa Việt Nam và Hoa Kỳ, hai cựu thù nay đứng cùng một bờ chiến tuyến. Người từng cầm súng vì nước Mỹ, giờ đây cầm bản đồ vì hòa bình, và điểm đến đầu tiên ông chọn là quê hương, mảnh đất từng đánh dấu bi kịch đời ông, nhưng giờ là trung tâm của một thế trận toàn cầu. Nhưng điều gì đã khiến một người từng không đội trời chung với chính quyền Hà Nội lại có thể ngồi đối diện, bắt tay và gọi họ là đối tác chiến lược? Nội dung tiếp theo sẽ dẫn bạn đến tận trung tâm của sự chuyển hóa ấy, nơi một người lính trở thành nhà ngoại giao, một vết thương trở thành cây cầu và một câu nói đã làm rung chuyển cả cộng đồng người Việt ở hải ngoại. Bơni abih bang met wa, anŭn ƀôn sang hlâo jih mông, mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng, mơ̆ng đung đĭ kơ tơlơi yit lê, mơthưr kơ ană ƀôn sang Dega ta.